Paqarintawan tarikunchej qayna parlarisharanchik Melquisedec nisqamanta pikay karqa pay karqa uj kamachej hatun rey nisqa. Entonces payqa uj sumaq rey karqa, mana ni ima qhasillamantachu nikuq ajnata pay tukuy llaqtanmanta qhawarqa, mana ni ima faltachispa. Imaynatachus Jesus ninchej nuqanchejta cuidawanchej sapa p'unchay, ajnallatataq pay qhawarqa llaqtanta. Chayrayku pay riqsisqa karqa uj hatun kamachej hina. Kunan paqarin tumpatawan ñawarisunchej kay Hebreos qanchis nisqamanta. Chantapis kay laq'isqa kashan suqta qanchis ima, chaypi ajnata niwanchej. Melquisedecri mana chay ayllumanta kashaspapis Diospaj qusqanta Abrahammanta hap'irqa, Diospaj sutinpitaq bendecerqa. Chaywanpis Diosqa sumaq nisqanta qurqa, Abrahamta hatuncharqa. Sumaqta yachachej bendecej runaqa bendecisqa runamanta astawan kurajpis qhawarqa kasqanta. Ajinapi reparachej Melquisedec astawan kurajpaj kasharqa kasanta Abrahammanta nisqaqa. Ajnata niwanchej kay Hebreos nisqa, ujtawan niwanchej kay Melquisedec Abrahammanta astawan karqa, pay tukuy llaqtanta qhawarqa, tukuy imata nirqa yachachirqa, imaynatachus Dios ninchej nirqa, nuqa qhawasaykichej, nuqa cuidasaykichej nirqa. Ajnallatataq pay qhawarqa yachachirqa, Abrahamwan kusqa paykuna purirqanku. Chantapis kaypi yuyarisunchej munasqa hermano hermana, imaynatachus Jesus ninchej ajnallatataq kay llaqtaman kay hallp'aman hamurqa nuqanchejta qhawaspa, nuqanchejta qhispichinawanchejpa, mana huchapi tarikunanchejpa, pay nuqanchej rayku wañurqa. Kaywan ripuni q'aya kama kachun munasqa hermanos.